Diphu LAC committee pen achiklo jon tin nelitum fix calendar ateng pen mei doponlo. Laso mei along nelitum kenangsot alam kachingvai pon ajir ke lahelo. Lasi non nelitum member pangthek pini pen member keponji aphansi nelitum chechekilo. Lasi pini isuman along ongdung member aphai homosti isi isi pen bang kep kep si nelitum LA along ponpo. Lapen coopted provision ta bongpo lake bang kep pen ta haladak kenangsot amonit dokok te coopted provision ponpo. Lasonsi pathik ponlo. Lasi lapen anparta non kevangji nelitum tarik 20, nelitum central program do. Lasi labangso rally, mega rally bichoji pu nelitum tui pen cheparai tang. Mate rong asor kadokave chongda chutilo chekheti apor pu amatsi nelitum program ingtonkok central pen diklo, lasi non kevangji 20 arni abangke nelitum ako puthot Diphu along chu kedamtang election aphrang ason nelitum rally bichopo. Lalo laso aputhak nelitum chingvai ponlo. Lapen anparta nelitum rong village committee, PS along rong ko-an ma kedo, labangso village committee mokha ta keseng pon-eji aphansi leadership ason lo nelitum chipi ponlo, cheseki ponlo. Lasi nelitum pom kedo rong ponlo. Lasi lahei aphansi nelitum pini meeting dolo. Lalo lasi ason kaprek ke nelitum central lo lapen treasurer lahai atum nangchetong do, nangtum aphansi, nangtum nangji aphan chuni. Diphu LA pen nelitum executive kepado pon along labangso apor ahut nanglitum kevang pen labangso birta nangkiri dolo. Si nelitum, hejoi to president pen than ponlo. Nelitum Diphu LA pen kosonsi klem kedam nangji ma, laso nelitum chingvai ponlo. Lapen non kevangji itum a-rally ponji aphansi nelitum central pen kechit tanglo. Laso along sitame Diphu LA pen nelitum ongdung pen kepachetongji pachetong lahai non nelitum resolution deng ponlo. Lasi kevangjilang arni an sitame nelitum an pen Diphu LA along pen kepahai ponji aphansi nelitum chesik. Laso along pen nanglitum through media hoi ahin pen neli kaningje kangtung mate kipu kangtung lahelo, kedamtang 15 July 2024, haladak Habe Langkung alongsi debate doponlo, burning issue mokha. Halaso ahut neli isi CM akehai aphan neli a-question karju do. Pen halaso a-question karju pen nelitum aphan puthot office along nanghangthupo pulo. Lapen alanglitum nangkehangthu abangke, nelitum aphan nangkehangthu abangke 26 July alangtum nanghangthu. Pen haladak neli karju a-question ke lason helo je keche aso atum aphan alangli CM kibom ahut kepi an apatta a-list longji ma pulo, alangli pulo longji pulo. Mo nangpapi nang pulo. Tame nelitum aphan kali, Karbi Anglong arat angkangpi aphan peklang asonte mesenji pusi nelitum kachiningri. Ba neli ahin pen kachiningri dun do. Lasi halaso ahut 26 July lake dak Karbi Anglong Autonomous Council hadaksi nelitum aphan nanghanglo. Pen halaso ahut Principal Secretary ala atum pen mate Revenue Department lapen Health Department atum aphan dak pha. Halaso ahut Secretary abang pulo, CM Taro abang lake dopik, mane kadokave a-list jongsi apatta jongsi kelang aji pute ya, abuhi lake alam lahe. Lasi computer along, non along ke Digital India pu alam pinaklo pusi, itum computer alongsi do-etji pusi lasi alangli pulo 10% keche aso atum aphan patta kipi, mate elon dia atum aphansi kipi pulo. Lapen alangli isi puthu, hala Glass Corner amen et. Glass Corner ahem asor ke lake Tiwa pinang apotsi halatum amen aphan patta pinangkok. Chingvai bom ahut hala Karbipi atum okorjang atum hadak dolo, mo latum ke penan dolo, keche kebe atum aphan penan dolo, de latum amen men ni patta pipe. Alam alanglitum, alangli lam ningje bom ahut alangli kipu pon do. Ante alangli lapuson ni kipu apotsi lasi non ason suppose Karbipi atum jongsi keche kebe atum aphan dokok pote hala patta pipo thekthe pu. Ante hala Glass Corner ke lake Tiwapi lo. Bonta Tiwapi pusitame non ke hala ke Marwari cheplang delo. Isi alam pu alam lo pulote. Marwari hem lerok pote akur ajon hala pusi chetok dun po. Na halabangso patta alangli cancel ji ma. Alangliphan karju lahelo. Jongsi keche atum aphan dokok pulote nangtum aphan, nangtum amen men patta nangpipe, lapen lake cancel ji pu alam. Lapen alangli Sixth Schedule workshop one day program non bibom, alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen. Nelitum karjulong ateng ke ASDC leaders atum pen alanglitum chingvaisi labangso APHLC mate J.I. Kathar aphan, mate APHLC atum aphan kapabobji abidi pulote itum ta la Sixth Schedule alamthe bidunde te cheplang pelo pu pen amen pen amatsi alanglitum along along non alom seminar bibom. Halabangso seminar bibom along nangke-attack thu abangke, mate nangkeputhu abangke lahelo, neliphan ta nangjongpon, lasi neli nangtum media theng nangtum abang lahelo. Mohon Tisso hem damsi Jisu si Rajen aphan ke kepathu pusi keningje dam. Neli 2019 aningkan ahut la APHLC sengdet pen Mohon Tisso hem kedamji akam ta avedet, dam damde. Ningje de ningjeje. Therak ni alam ke di komatlo, bang ahem dam de. Neliphan ke Jisu si nangpathu ko pu kechethan dam ke. Therak ami alam adi lagi. Aphu ave nai monit mati di lagi. Di, Arnam amen en pen ke, di. Arnam amen en nangji, ahirjume chohang nangji, adhorom tin atum ta, kalima. Chorkli chophoi jo kadokave atum anta. Di, lake, jasemet ke lahelo, nelitum birta longlo, constituency ke non MP election ahut haider ma. Non ke alanglitum kamatha kesung angbong si do. Tuliram Ronghang abang kamatha kesung si do. Amatsi alanglitum a-issue avedetlo, rat angno kedamji aphan. Amatsi hala constituency kep remdet pen ajok Chief Minister abang ta laphan tam tahailo, ingchek tahailo, pi apot nangkam chekek pamemedet, lason tahailo. Pini lasi ilitum chetheklonglo, alanglitum along along tame, Sixth Schedule alamthe aputhak alanglitum jasemet seminar bipon, bonta lake kechok kechokche ke lake itum kadokave Karbi Anglong arat atum chinidak. Hai sitame, di, alangliphan si jasemet alanglitum chikilo. Elwin Teron akehai kopi pusi ne la-an arni Sixth Schedule alam than alang EM kedo bom un ahut. Di, council ingtang kring ahut kopi pusi than thekthedetlo. Lasi, non jasemet Karbi Anglong arat atum ta manghum he, pen chini, je BJP atum non Sixth Schedule kebidam ke ningkan kethom phli aphrang nelitum APHLC atum si ketoi alanglitum aphan. Itum asar J.I. Kathar ta toi. Nanglitum a-channel hoi pen ta toi. Alanglitum tangka poisa ta do, council pen than namare ta mele pu. Halaso than namare ta mele damnon pu ketoi apotsi non Tuliram Ronghang ke kedam pen kethan dam along along. Lake isi nelitum APHLC pen success lo pusi chinilo. Pen kroilo. Jasemet nelitum ketoi pen lam nangkarju apot APHLC pen. Muthe parliament parlo lo abang kalidet nangji. Ni, ahok ahok alam si than dam nangji. Je la APHLC atum haidet puku. Pu pen amen pen amat kali apot ta kalang, kalang apot ta kali pu abang pinchong damlo pulote ilitum labang ke ekhei aphan si hingno thudak po. Lasi nelitum theklonglo, jasemet abangke non Karbi Anglong non hetlang ilitum di non hetlang, alangli pre-plan ason nang amat un an areng paso amat Karbi ariso ejang atum aphan. Ako alangli chedam thulo, cheteng pader padar ta do budi. Areng paso ajat ta do. Inut hala atum yelom nangtum pherangke amei along theklonglo. Samson Karbi Hanse pu abang aphan ke lake, inut Lekthe sangho si teng thok thok puta. Rostom. Rostom Lekthe abang. Di, jolo puson lasi lahai itum kachechok kachetheng, di, kacharbu. Alangli methang alangli speech pipon titi, Tuliram Ronghang kehai abang alangli lam thanpon titi rat amei pi along. Halaso ahut 1986 pen a-movement ahut kachechok kachetheng ason ke itum klem nangnelo, ingsamjin pen ingpupu arlo arlo abangke dakok ne bam chengra. Hala nejin keklem long van ne thak pu he. Ama hadak ama pateng thu kokok pulote lake, asap lake gundagiri akam si klem rong. Aphan kechok karbu, ekdom abang padom thor padom thor, lahai aphan ke force dopik dak. Mona hala Sarthe Phangcho alongli edon vet ba doni don thok vet Bihari aphan kangthurji a-force ave mala. Di, hala ke stay order ta bang chevanve. Netum la-an hangkong hedi ho. La don 2000 akeche Bihari aphan ke aphi alam lo. Sarthe Phangcho alongli ke lake High Court pen a-order ta do tan ma hala eviction detha Tuliram Ronghang akehai nangli. Anle hala eviction pu punon. Lake isi lake apeni itum chini lake eviction si klem si klem hai hi latum. Bang arni le peni itum program tinong kami karjap thipji aphansi. Itum ongdung non rini ahut kami pachetongdunji aphansi itum pini resolution deng. So belong alangtum kethan mala J.I. Kathar ke half truth pule he. Alanglitum ke jongsi ekdom full truth pulote than pame kanon ahok alam thanai hedet kedi. Non isi alam lo. Paragraph 27 di. Itum chethan aling seta de. Chethan aling seta me angkur ke mati di ho. Itum jongsi helangi pulote. Chebohong na nangne, chingchek ta nangne. Di. Ilitum hala ASDC atum ta MOU chetonglo hala longle abang ke ajakong abang ke chehodai dun dia. Lapen lason thakthaksi non jasemet accord kachetong atum song throk atum tame ajara a-clause ke henodaklo. Non asap o itum ajak dolang politically hoi ahin pen ke jasemet itum kache-fight un ajakong abang ke paragraph 27 helo. Neli kachinidam angkur lo. Kopi apotlo pote, law selamdetlo pote, keche atum dak dopik di. Alanglitum dak pulo, non nang aphai nangkampik CM amethang mata ningjelo, Tuliram Ronghang ke ai mata ningjelo, non keche kebe atum dopik pu. Ante dopik pu chinilo le, High Court pen na case kehai tangte le. Kopi apot alanglitum klem haihedetlo. Komat abang lo ante half truth ke. Di. J.I. Kathar ma, ma alanglitum half truth ke. Lapen Sixth Schedule ke lake, di, than, mane ekdom paklardak di pu. Paklardak di pulote nanglitum kopune non kevangji arni SSIC pen program ke-arrange do. Halaso ahut nangchetong non. High Court pen advocate atum abang kevangji do. Itum la kadokave resource person kehang do. Halatum pen arjudun non, kadokave non di chingsai non, chingvai non, kadokave komat abang si half truth ma. Lapen la-an itum kabuji sungse ti ho. Paragraph 20 along pulo, lake tribal area. Itum labang ta itum chinidam pame kani. Tribal area. Pulote ladak ke inglong aso atum alongri putangte le. Ako ladak ke open for all ta ho, reservation ta ho, pu alam amatsi a question does not arise lo ti. Di, itum prosno inuthe. Ladak ke vote kejok long ta, longle apot ta kachipi ta, lapen kaprek kaprek an avarsai an itum inglong aso atum si, aphansi itum hadak nangpanong ti. Hala abang itum chechinivek nangji. Lapen Bodoland ne, Bodoland BTAD along. Bang haladak Sixth Schedule avepin. Sixth Schedule avepin, Adim si non bang Sixth Schedule pachelonglo. Ni, an hala kere ketheklo ke ni. Hala dak ke kepleng lim kali pule, ajakong do-e pule. Ta Sixth Schedule pame chilonglo. Mo alanglitum jongsi thekserlo pulote, Sixth Schedule pulote lake non itum en mama Sixth Schedule ateng bang si bang nangpolodunpo. Ni kali ma. Ako alanglitum pulo Sixth Schedule ke lake ajakong ave pule. Sixth Schedule ke lake dorde pusi autonomous state kehanglo ke. Are autonomous state le longlok ta Sixth Schedule jongsi avedet pulote lake general state ji kende. Ni ako paragraph 20 ateng pensi hala Article 244A atum autonomous state ai hala pensi parjabi pulo kende. Langdamlo nang ajakong do ma ave ma. Arunachal Pradesh de, Arunachal Pradesh ke hala dak ke separate state lo bang. Separate state lo, setame bang kopilo, assembly pensi bang kacheparai thu. Netum Sixth Schedule jongsi ave pulote netum alongle phelang netum cheraikom un-elo pusi assembly pen amat bang kacheparai si Sixth Schedule kachehanglo. Hala Elwin Teron kehai bang pulo Sixth Schedule ke lake chodorde lapen lake ajakong ave pule kechoji aphan kalidele la. Di, kecho ahormu na kalidele. Lapen ajakong ave pule he. Ako along kaprek nanglitum a channel hoi pen ba media hoi pen longlo. Sixth Schedule ajakong pensi hala Meghalaya ta kacharilo. Longle phelang bang cheraikom thi pu ta ningje thu. Parlin lin parlo lo, ante komat abang lo, half truth ke lake. J I Kathar ma, ma Team Karbi Anglong atum lo. Hala Team Karbi Anglong atum advisor aphan charju pen mika thala salam. Lasi lake alanglitum kachinidamde lapen kachini kangtungte pen apot la APHLC atum nanghaidet na pen apotsi lason nangkevidun tapchot. Aphan kechok kardu. Ekdom aban padom, thor padom, thor. Lahai aphan ke force dopik dak. Mo na hala Sarthe Phangcho alongle, edon vet ba doni don thok vet Bihari aphan kangthurji a force ave ma la. Di, hala ke stay order ta bang chevanve. Netum la-an hangkong hedi ho. La don 2000 akeche Bihari aphan ke aphi alam lo. Sarthe Phangcho alongle ke lake High Court pen a order ta do tan ma. Hala eviction detha Tuliram Ronghang akehai nangli. Anle hala eviction pu punon. Lake isi lake apeni atum chini lake eviction si klem hai hi latum. Bang ani SP, DSP lapen IPS atum an name DC atum dam alangli der si do pule he. Anke alangli der do pulote alangli PGR, VGR ke lake eviction nang pule. Di kali ma. Administration rideng ave ba lapuson law and order aron alangli rideng ave pu. Lasi parlin lin parlo lo di. Parlin lin parlo lo rat aphan kapamanghu he. Lapen force ave pule he eviction chephan. An ke-ong ik chap set bang. Parni si kedi. Article 280 pen direct funding pule alanglitum kepu di. Direct funding pada ketok ave lagi. Oh, 280 pen da di. Lake state si lutji laso tangka. Ako state pensi ako dang nanglut ta ha rong atum aphan. Ake lapu-an autonomous council akangtui angneng si, non hala rong atum aphan jongsi tangka lerok pulote, hala EM, MAC atum ke ende mu, ningkan 10 aphi ke konatlo election kechedam po. Council along jongsi tangka ave pulote di, rong agaonbura atum nangplang munak, rong agaonbura atum along si alakh alakh akror kror pulote, hala MAC atum hala rong along mo chedam un ma chedam un de. Tamane alam abang ke autonomous council abang ke pavinesi hala panchayat hedi, hala rong a-level he. Hala si nangkebi kangtung. Jongsi itum langdamlo pulote hala article di 275. Ba ha Meghalaya ke bang laso pensi bang direct hadak bang kam klembom ke. Dak seta itum klem me ke. Laso alam si nelitum pubomlo. Lasi ilitum dak thekdam longlo. Kam an name de, kam an name non ke, la non PMGSY akam, central lo lake, council nanglut lepinlo. Non ke hedi, Karbi Anglong Autonomous Council pu aphan kali non ke konane a package asonse, a group asonse latum ke non ke pacheraplo. Latum neli isi dak theklokloklo non kam kevan ada Karbi Anglong pen Golaghat aphan pacherap rapet si non ke nangkelo titi. Aphrang ke lason kali. Aphrang ke lason kali. Aphrang ke group wise si kethakthak. Ta non neli theklong atum along dak la PMGSY laso a-tender notice along hedi. Pura Karbi Anglong pen Golaghat pen cherap rapet si kopine nangkelo. Matha damtha. Nanglo rapet pulote Karbi Anglong along a-contractor atum ke dak kuti kuti akam keklem atum ta inut banghini atum do, sob amat ke ave. Golaghat district ason bang keche kebe atum di kadokave ba kaprek kaprek atum ason ba hadak ke millionaire atum si do, halahai a-tender anta Karbi akhei mate inglong aso atum palongdundedet nang pusi pacherap rapet lason tahai. Lasi isi pen isi lasonsi pu pijo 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 pensi hedi itum aphan ekhei edet elongri nangpavirdetji aphansi non ponbom labangso a-BJP sorkar atum. Lasi ilitum phere menelo lapen la Article 280 ke lake direct funding lake chehok chehak nangnelo lake mo panchayat si nangcheplang vekpo lake. Lapen panchayat si nangcheplang nang lahelo. Alangtum kevang pen bang ke siri dak dak la bang ekdom ingsek i bang non hadak dukan anu joksi kulat kebiji aphansi bang permanent a-post ke-e thu pusi nelitum karjulo. Lake therak ni alam lo ke. Lasi nelitum APHLC pen ta nelitum kroiji je alangli klempo pu bang ke seta kechengsi hala Sarthe Phangcho alongle kotam aphrang tha do. Nangli hai ma haihe ma. I hai ma haihe ma. Sarthe Phangcho alongle lake High Court pen ta order kedotang, stay order ta bang chevanve mini, ni chevanve ako klemam detha. Laso aphi lake nelitum, oh, la step isi an klemlo pu bang nelitum nangkroi. Klemam detha, patta do ke, bang Sarthe Phangcho ta, lahelo lasi, la force ave pu ke lake kepachobei lo lake. Alangli si kipulo, di SP, DSP lapen kadokave anta sob ne bersi ne tolot si do pu alangli chipuvek lake ahok. Ante laso force, laso administration lapen laso a-police paramilitary ke lake itum akhei aphan aparbu aphan chot ma. Kali ke mati di. Pusi nang protect pule lake ireng nangpasurong ma lake. Halo kechokche ke.